Zoo siab Vajtswv tsaug, Vajtswv tseem pub rau peb rov qab tuaj txais yuav Vajtswv txoj koob hmoov rau ib zaug ntxiv thiab. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua tus uas peb tuaj nyob rau lub tuam tsev hnub no. Txawm yog nws los xws nkaus los peb tsis tso txoj kev uas tuaj pe hawm Vajtswv pov tseg. Yog ntawd Vajtswv yeej cog lus rau peb lawm hais tias yog peb tuaj mloog nws txoj lus, peb tuaj kawm nws txoj lus, peb yuav tau koob hmoov. Es thov Vajtswv foom koob hmoov zoo rau peb txhua tus uas peb tuaj nyob rau lub tuam tsev hnub no. Vajtswv txoj lus uas kuv yuav muab coj los txhawb peb los yog coj los rau peb kawm hnub no yog peb yuav los mus saib nyob rau ntawm 1 Kauleethaus tshooj 5, 1 Kauleethaus tshooj 4 nqe 5. Peb los mus kawm nyob rau ntawm tib nqi no xwb ces peb mus saib ua ke. Yog li ntawd peb yuav tsum tsis txhob txiav txim rau ib yam dab tsi ua ntej lub sij hawm, kom mus txog thaum uas tus Tswv rov qab los. Vim nws yog tus uas yuav muab tej uas zais ntshis nyob rau hauv qhov tsaus ntuj coj los tso rau ntawm tus duab tshav ntuj, thiab nws yog tus uas yuav muab tej uas ua rau neeg lub siab ua phem thiab ua zoo ntawd qhib cuab lug cia. Yog li tom qab ntawd Vajtswv yuav qhuas ib tug zuj zus. Qhov no yog Vajtswv txoj lus uas peb yuav kawm nyob rau hnub no, peb thov Vajtswv ua ke. Vajtswv, lub sij hawm thaum peb yuav los kawm koj txoj lus, koj zam tus kheej uas yuav qhia, es koj qhib peb sawv daws lub siab, kom koj txoj lus mus nyob rau hauv peb lub siab, kom peb yuav khaws tau koj txoj lus, es peb thiaj yuav sawv tau ruaj khov thiab peb thiaj li yuav paub ua raws li koj lub siab nyiam. Yog li ntawd lub sij hawm thaum peb yuav los kawm koj txoj lus no peb thiaj li muab peb sawv daws tso rau ntawm koj tus tub Tswv Yexus, es peb tuav peb tus Tswv Yexus lub npe los taij thiab thov. Amees. Cov ntseeg uas Vajtswv hlub nyob rau hauv peb tus Tswv Yexus lub npe, nej puas tau hnov Hmoob cov lus uas Hmoob ib txwm hais, uas yog hais li no hais tias, ciaj tsis qhia neeg, tuag tsis qhia dab. Ciaj tsis qhia neeg, tuag tsis qhia dab. Yog peb saib Hmoob cov lus no, yog ib qho uas qhia rau koj thiab kuv peb hais tias nyob rau hauv kuv lub neej thiab nyob rau hauv koj lub neej, muaj tej yam uas koj thiab kuv peb tau ua yav tas los. Tej zaum peb ua thaum hluas, peb ua thaum peb yog me nyuam yaus, los yog peb nyuam qhuav ua tsis ntev tas los no. Es tej yam zoo li ntawd, peb qhia tsis tau rau peb tus poj niam, peb qhia tsis tau rau peb tus txiv, los yog peb qhia tsis tau rau lwm tus. Vim rau qhov yog thaum peb tus poj niam paub yam uas peb ua zais ntshis ntawd, los yog peb tus txiv paub yam uas peb ua ntawd, los yog lwm tus paub tej yam uas peb ua uas peb qhia tsis tau leej twg ntawd, tej zaum yuav ua rau peb tus txiv nws txias siab rau peb, tej zaum yuav ua rau peb tus poj niam nws txias siab rau peb, yuav ua rau peb tus txiv peb tus poj niam nws tsis hlub peb ntxiv lawm, los yog yuav ua rau lwm tus npau taws thiab chim rau koj thiab kuv peb, vim yog yam uas peb ua ntawd. Yog li ntawd tej yam uas zoo li ntawd, peb Hmoob thiaj li hais tias ciaj los yus yeej tsis qhia leej twg, txawm yog yus tuag los yeej tsis pub dab paub. Cov lus no yog ib co uas peb hais tias peb yuav muab yam uas peb ua uas qhia tsis tau leej twg ntawd npog cia mus ib txhiab ib txhis. Peb yuav muab zais cia rau hauv peb lub siab mus kom txog hnub uas peb ua av, es tom qab ntawd los peb tseem yuav muab npog cia thiab tsis qhia rau leej twg. Tab sis lub ntsiab lus uas peb yuav los kawm hnub no, peb yuav los kawm txog hais tias ib hnub Vajtswv yuav muab yam uas koj thiab kuv peb muab zais rau hauv peb lub siab, los yog uas peb ua zais ntshis ntawd coj los nthuav thiab yuav muab qhib rau koj thiab peb txhua leej txhua tus pom. Yog ntawd Vajtswv txoj lus nyob rau hauv 1 Kauleethaus tshooj 4 nqe 5 no, Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias kom peb tsis txhob rawm maj txiav txim rau ib tug neeg twg. Qhov no yog ib qho uas muaj ntau tus lawv tau taub yuam kev nyob rau ntawm peb cov ntseeg. Lub sij hawm thaum uas ib tug ntseeg los yog lub sij hawm thaum uas kuv ua tej yam uas tsis yog lawm, nej ntuas kuv, nej hais kuv los yog peb cov coj peb hais nej, muaj tej tus lawv hais rau peb hais tias koj txhob txiav txim rau kuv. Tab sis mas yog peb ua tib zoo saib qhov uas peb ntuas peb cov ntseeg, es peb cov ntseeg ntuas xib fwb, ntuas peb cov coj, qhov no nws tsis yog ib qho uas peb txiav txim rau lwm tus. Lo lus hais tias txiav txim no mas yog peb yuav tsum hais tias koj tsis tau mus ntuj ceeb tsheej, koj yuav poob ntuj tawg, mas thiaj li yog ib lo lus uas txiav txim. Tab sis mas tam sim no Vajtswv txoj lus qhia rau peb hais tias kom peb ib leeg yuav tsum ntuas ib leeg. Vim peb yog cov uas ntseeg, peb yog cov uas Vajtswv hlub, peb yog cov uas Vajtswv coj los koom ua ib pawg ntseeg. Es thaum uas peb pom ib tug yuam kev ua txhaum lawm, peb yuav tsum qhia nws hais tias Vajtswv txoj lus hais tias txhob ua li ko, ua li ko nws tsis yog Vajtswv txoj lus lawm. Peb tsuas ntuas lawv xwb, nej tsuas ntuas peb xwb, qhov no tsis yog ib qho txiav txim. Vim rau qhov qhov uas peb ntuas lwm tus thiab lwm tus ntuas peb ntawd, vim peb tsis pom hauv neeg lub siab, peb tsis paub yam uas nyob rau hauv neeg, peb tsuas pom yam nyob rau sab nraud xwb. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj li hais tias kom peb txhob rawm txiav txim rau ib tug neeg twg hais tias koj yuav poob ntuj tawg los yog koj yuav tau mus ntuj ceeb tsheej. Vim rau qhov peb tsis pom tag kis, tej zaum hnub no koj yog ib tug ntseeg, tab sis mas tag kis tej zaum koj yuav thim, koj yuav tsis ntseeg Vajtswv lawm. Tab sis tus uas tam sim no nws tsis mob siab, tiam sis tag kis lwm hnub nws yuav yog tus mob siab lawm, peb tsis paub peb tsis pom. Tsuas yog Vajtswv tib leeg thiaj li pom xwb. Peb tsuas saib sab nraud xwb. Peb saib sab nraud xwb, tab sis Vajtswv txoj lus hais tias nyob rau 1 Xamuyees tshooj 16 nqe 7, Vajtswv txoj lus hais tias vim rau qhov tus Tswv nws tsis pom li neeg pom. Vim neeg saib sab nraud, tiam sis tus Tswv nws saib hauv neeg lub siab. Peb saib sab nraud, peb saib yam uas neeg ua, yam uas neeg hais xwb. Yog li ntawd qhov no nws tsis yog qhov uas yuav kav ntev, qhov no yog qhov uas tsis yog yuav nyob mus ib txhis, tab sis Vajtswv saib hauv lub siab. Vajtswv pom yam uas nyob rau koj lub siab, yam ntawd thiaj li yog qhov uas qhia tau hais tias koj yog tus ntseeg tiag thiab koj yog tus tsis ntseeg. Yog li ntawd thawj thawj qhov no Vajtswv tias txhob rawm txiav txim rau lwm tus, vim rau qhov peb tsis paub tag kis, nag kis, lwm xyoo, 10 xyoo tom ntej no xyov yuav zoo li cas. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus tias kom peb yuav tsum tos kom txog hnub uas peb tus Tswv Yexus rov qab los tso, hnub ntawd peb thiaj li yuav paub hais tias koj thiab kuv peb yog tus ntseeg los tsis yog, peb yuav tau mus ntuj ceeb tsheej los peb yuav tau mus rau hauv ntuj tawg. Hnub ntawd thiaj li yog hnub uas peb yuav paub, thiab hnub ntawd thiaj li yog hnub uas xaus ntawm txoj kev txiav txim rau peb txhua txhua tus. Yog li ntawd Vajtswv txoj lus thiaj li qhia rau peb hais tias vim rau qhov ib hnub peb tus Tswv Yexus yuav los, peb tus Tswv Yexus yuav los, thaum uas nws yuav rov qab los lawm, nws yuav muab yam uas koj thiab kuv peb ua zais ntshis. Vajtswv txoj lus hais tias vim nws yog tus uas yuav muab tej uas zais ntshis nyob rau hauv qhov tsaus ntuj coj los tso rau ntawm tus duab tshav ntuj. Vajtswv txoj lus qhov no hais tias Vajtswv yuav muab txhua txhua yam uas peb Hmoob hais tias tuag tsis qhia, ciaj tsis qhia neeg, tuag tsis qhia dab ntawd coj los tso rau ntawm tus duab tshav ntuj, coj los tso rau ntawm qhov pom kev, coj los tso rau ntawm qhov kaj. Yog peb saib tus duab tshav ntuj coj los tso rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag, vim Tswv Yexus yog tus duab tshav ntuj uas ci rau lub ntiaj teb. Es thaum uas peb los sawv nyob rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag lawm, txhua yam uas nyob rau hauv koj thiab kuv peb lub neej uas peb muab zais, los yog yam uas peb ua nyob rau hauv qhov tsaus ntuj es tsis muaj leej twg paub, es peb hais tias peb ciaj los peb tsis qhia rau neeg, peb tuag los peb tsis qhia rau dab, qhov ntawd yuav pom meej meej. Nws yuav zoo ib yam li peb muab daim DVD, daim DVD coj mus ntsaws rau hauv lub DVD player. Thaum koj muab daim DVD coj mus ntsaws rau hauv lub DVD player lawm es koj saib tim lub TV, txhua txhua yam uas nyob rau hauv daim DVD ntawd yuav tshwm nyob rau tim lub TV, koj yuav pom txhua yam txhua tsav. Yog li ntawd hnub uas Tswv Yexus los, hnub uas Vajtswv los los yuav zoo tib yam nkaus li ntawd. Vajtswv yuav muab txhua txhua yam uas peb ua es tsis muaj leej twg pom, peb ua es tsis muaj leej twg paub, Vajtswv yuav muab txhua txhua yam ntawd nthuav qhib lug cia. Nyob rau lub sij hawm ntawd tsis muaj ib yam uas yuav zais tau Vajtswv. Txawm yog yam uas koj tsis kam qhia koj tus txiv paub los hnub ntawd koj tus txiv yuav paub. Txawm yog yam uas koj tsis kam qhia koj tus poj niam paub los hnub ntawd koj tus poj niam yuav paub. Txawm yog yam uas koj tsis kam qhia rau lwm tus paub los hnub ntawd lwm tus yuav paub hais tias qhov ntawd yog dab tsi. Qhov no yog thawj thawj qhov hais tias Vajtswv yuav muab yam uas peb ua nyob rau qhov tsaus ntuj coj los nthuav, coj los qhib, coj los sawv rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag. Thaum ntawd peb yuav pom tag nrho txhua txhua yam uas peb muab npog cia los yog peb ua nyob rau qhov tsaus ntuj. Qhov mus, vim rau qhov nyob rau lub sij hawm thaum uas Tswv Yexus los ntawd, peb mus sawv ntawm Tswv Yexus xub ntiag ntawd, Vajtswv txoj lus hais tias nws yog tus uas yuav muab tej uas nyob rau puag hauv nej lub siab, uas yog tej uas ua rau nej ua phem thiab ua zoo ntawd, qhib cuab lug cia. Nws yuav muab qhib cuab lug cia, yuav tsis muaj ib yam zais, yuav tsis muaj ib yam npog tau. Yog li ntawd, lub sij hawm thaum Tswv Yexus los, thaum peb mus sawv nyob rau ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag, koj thiab kuv peb yuav paub hais tias peb yog tus neeg zoo li cas. Thaum ntawd peb yog tus uas lam tuaj tso npe hauv church kom muaj npe nyob rau hauv, es kom pawg ntseeg pab peb los lub sij hawm ntawd koj yuav paub hais tias koj yog tus neeg zoo li ntawd. Kuv yuav paub hais tias kuv yog tus neeg zoo li ntawd. Lub sij hawm ntawd yog koj tuaj church hnub no vim koj ntshai ib ntsis, koj qhaj church ntev ntev lawm es lawv muab koj lub npe rho tawm los hnub ntawd koj yuav paub hais tias koj yog tus zoo li ntawd. Hnub ntawd yog koj tuaj rau lub tuam tsev hnub no es koj nqa 1 dollar tuaj tso rau hauv church, koj nqa nyiaj tuaj tso tus church, koj tuaj tso rau church no, koj nqa ntawm koj lub siab dawb paug los koj ntshai tsam ib ntsis koj txaj muag rau lwm tus, hnub ntawd peb yuav pom qhov uas koj ua tawm hauv koj lub siab tuaj. Vim rau qhov Vajtswv yuav muab txhua txhua yam uas nyob rau peb lub siab ntawd qhib kom txhua leej txhua tus pom. Es yog peb ua los ntawm peb lub siab dawb paug los yog peb ua los ntawm qhov uas peb txaus siab ua rau peb tus Vajtswv los yog peb ua kom lwm tus pom, peb ua kom peb tau ua tswv cuab. Qhov no yog ib qho Vajtswv txoj lus tias hnub ntawd Vajtswv yuav muab qhib cuab lug cia, yuav tsis muaj ib yam zais. Yog li ntawd qhov no yog ib qho uas txaus ntshai heev yog peb saib tej yam uas Vajtswv txoj lus hais no hais tias Vajtswv yuav muab yam uas koj thiab kuv peb ua nyob rau qhov tsaus ntuj coj los qhib rau sawv daws pom. Vajtswv yuav muab koj lub siab nthuav rau sawv daws pom. Es yog peb saib tej yam zoo li no nws yog ib qho uas txaus ntshai heev. Yog thaum peb mus sawv nyob rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag, kuv ntseeg tau hais tias peb txhua txhua tus yuav tsis muaj ib lo lus daws. Peb txhua txhua tus yuav pom hais tias peb tsis yog neeg ncaj ncees. Peb txhua txhua tus yuav pom hais tias peb yog neeg txhaum. Vim rau qhov peb mus sawv ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag. Yog li ntawd qhov no yog ib qho txaus ntshai rau koj thiab kuv peb heev. Es yog li ntawd peb cov ntseeg Tswv Yexus, hnub uas peb tuaj rau hauv church no, peb thiaj li ua li cas? Vajtswv txoj lus uas tas peb twb nyuam qhuav saib lawm, yog peb saib nyob rau hauv 1 Yauhas, nyob rau hauv 1 Yauhas tshooj 1 nqe 8 uas tas peb twb nyob rau ntawm qhov peb lees txim Vajtswv txoj lus hais tias yog koj hais tias koj tsis muaj kev txhaum, ces koj rov qab dag koj tus kheej thiab qhov tseeb tsis nyob rau hauv koj. Tab sis mas yog koj lees koj tej kev txhaum rau Vajtswv, Vajtswv yog tus ncaj ncees thiab nws ntseeg tau, nws thiaj li yuav zam koj tej kev txhaum thiab ntxuav tag nrho koj tej kev txhaum rau koj. Es tej kev txhaum uas koj tsis pub leej twg paub, tej kev txhaum uas koj ua zais ntshis, tej kev txhaum uas nyob rau qhov tsaus ntuj ntawd, Vajtswv hais tias yog koj muab qhib, koj muab tso rau ntawm Vajtswv lub xub ntiag, Vajtswv yuav muab ntxuav, Vajtswv yuav muab tshem kom tas. Es txog hnub uas peb mus sawv ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag los koj tus poj niam yuav tsis pom qhov uas koj ua zais ntshis, koj tus txiv yuav tsis pom qhov uas koj ua zais ntshis nyob rau qhov tsaus ntuj. Vim rau qhov Vajtswv txoj lus hais tias yog peb muab qhia rau Tswv Yexus, peb muab tso rau ntawm Tswv Yexus, peb muab lees rau Vajtswv, es tej kev txhaum uas tsis muaj leej twg paub, tsis muaj leej twg pom, tej kev txhaum uas peb ciaj los peb tsis qhia rau neeg, peb tuag los peb tsis qhia rau dab ntawd, Vajtswv twb muab tej kev txhaum ntawd ntsia rau saum tus ntoo khaub lig nrog Tswv Yexus nyob rau saud lawm. Thiab thaum uas Tswv Yexus cov ntshav nws nrog saum tus ntoo khaub lig los, Tswv Yexus cov ntshav nws twb los ntxuav tag nrho tej kev txhaum uas koj thiab kuv peb ua zais ntshis uas tsis muaj leej twg paub, uas peb tsis kam qhia rau lwm tus ntawd. Tswv Yexus muab tej kev txhaum ntawd ntxuav tag nrho. Thiab tej kev txhaum uas koj thiab kuv peb tseem niaj hnub ua thiab peb tseem yuav ua yav tom ntej, Tswv Yexus cov ntshav yuav ntxuav tag nrho koj tej kev txhaum, yuav ntxuav tag nrho kuv tej kev txhaum kom txog hnub uas peb mus ntsib peb tus Tswv Yexus. Es nyob rau lub sij hawm ntawd peb thiaj li yuav tsis raug Vajtswv txoj kev txiav txim. Vajtswv txoj lus hais tias vim txhua txhua tus uas nyob rau hauv Tswv Yexus thiaj li tsis raug Vajtswv txoj kev txiav txim. Vim rau qhov Vajtswv twb muab peb tej kev txhaum coj mus tso rau saum Tswv Yexus, cia Tswv Yexus ris peb tej kev txhaum tag lawm. Yog ntawd Vajtswv txoj lus hnub no qhia rau koj thiab kuv peb hais tias peb yeej muaj tej yam uas peb qhia tsis tau rau lwm tus, peb qhia tsis tau rau peb tus txiv, peb qhia tsis tau rau peb tus poj niam. Yeej muaj tej yam uas nyob rau hauv peb lub siab uas peb qhia tsis tau rau lwm tus, tab sis mas hnub no peb qhia tau rau peb tus Vajtswv. Peb qhia tau peb tus Vajtswv thiab peb muab tso tau ntawm peb tus Vajtswv, vim peb tus Vajtswv nws yog tus hlub peb. Vajtswv tias vim Vajtswv hlub peb, Tswv Yexus thiaj li los ris peb tej kev txhaum rau peb, es kom peb tau txoj sia, kom peb txhob raug Vajtswv txoj kev chim, kom peb txhob raug Vajtswv txoj kev txiav txim. Yog ntawd hnub no kuv thov txhawb koj thiab peb txhua txhua tus kom peb nco qab ntsoov, txhob muab koj thiab kuv peb tej kev txhaum npog cia, txhob muab khaws cia rau peb lub siab, txhob muab zais cia rau hauv, es muab qhia rau peb tus Vajtswv, muab tso rau ntawm Tswv Yexus, es txog hnub uas peb mus sawv ntawm Tswv Yexus lub xub ntiag, Vajtswv thiaj li yuav qhuas peb. Txawm yog peb tsis yog tus ua, txawm yog peb ua tsis tau, los hnub ntawd Vajtswv yuav qhuas hais tias koj yog ib tug tub qhe uas zoo, koj yog ib tug me nyuam uas zoo, koj cia li los nrog kuv nyob rau kuv lub teb chaws, koj cia li los nrog kuv kav, los nrog kuv tswj teb kav chaw. Es qhov no yog qhov Vajtswv cog lus rau peb. Es txawm yog Vajtswv hlub peb, Vajtswv ua txhua yam rau peb lawm los Vajtswv xav kom peb txhob muab peb tej kev txhaum zais cia, es peb muab qhia rau Vajtswv. Qhov Tswv Yexus los tuag ntawd twb yog los tuag theej pub koj thiab kuv peb lub txhoj. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb kom peb nco qab ntsoov hais tias txhob muab peb tej kev txhaum npog cia. Vim rau qhov ib hnub txawm yog koj yuav muab zais cia tsis muaj leej twg paub los ib hnub Vajtswv yuav muab nthuav rau koj paub, Vajtswv yuav muab nthuav rau sawv daws paub. Es tsis muaj ib yam dab tsi zais tau Vajtswv, tsis muaj ib yam dab tsi Vajtswv tsis pom. Yog ntawd qhov loj tshaj plaws, qhov zoo tshaj plaws yog tam sim no peb cia li muab qhia rau Vajtswv thiab thov Vajtswv zam txim rau peb. Es puas tas peb twb lees txim nyob rau ntawd hais tias peb tsim nyog raug txim nim no thiab mus ib txhis, vim yog tej uas peb xav, tej uas peb ua, tej uas peb hais, qhov ntawd tsim nyog peb raug txim, tab sis vim yog Tswv Yexus, vim yog Tswv Yexus Vajtswv twb zam peb tej kev txhaum tag rau peb lawm. Es thov Vajtswv foom koob hmoov rau peb txhua txhua tus kom peb nco qab ntsoov hais tias Vajtswv twb zam peb tej kev txhaum rau peb lawm, es cia li muab peb tej kev txhaum tso ntawm peb tus Vajtswv. Amees.